Ceocha YouTube is mis fiachra faidhbe go hac na seachtaine. Ní tre seo gobar mar níl na cadhnra ceart agam. Ach, tá na cadhnraí beaga seo agus tá tinfoil an. An siadú atá le déanamh ná na PC tinfoil a rolla i líróidí beaga. An siadú atá tú gur déanamh ná na líróidí beaga seo a chur leis na cadhnraí beaga seo. Agus iad a chur isteach díreach anseo. As dean an taobh eile freisin. Nis feicim muid man oibrithe. Oibrithe. Siod hac iontach a bheith ar an ólasmhaí, dín cheadúir eile beidh hacáil.